Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaartut isiginnaaqataalluakutsoorisi. Arsartut malinnaaffigilikkagut tassaapput Kalaallit Arnat nunanut allanut unammisartut, tassa silami arsaannermi soorunami maanna taamatut isigivagut. Silami arsaannermi arnat nunanut allanut unammisartut 2017-imili nunanut allanut unamminikuunatik aammalu ukiut kingulliit pisoqarfiuallaarnikuunatik maannakkut kiisami pisoqarfioqqilermat arnat silami arsaannermi qaqutigoortumik pisoqarfiusumi maannakkut Hellerupimi timersoqatigiiffik HIK Københavnip tassa ilaani Hellerupimi timersoqatigiiffik unammissallugu maannakkut piareersaleruttorput. Tassa kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut maanna pingasunngornermiit ulluni makkunani sungiusarneq ingerlappaat. Sila atoruminartuaannanngikkaluarpoq, Nuup sila ajorneq ajoraluartoq, taamaattoq ullut kingulliit allanngulaalaarnikuuvoq, kisianni tassa pingasunngornermiit sungiusarput, taavalu Nuummiittut paasimassagunarsivat ippassaq sila seqinnernani immaqa atoruminarnerpaarsuunngikkaluartoq, kisianni maluginiarnarpoq Københavnimiut HIK ippassaq maani Nuup arsaaffiani silami sila atoruminarpianngikkaluartoq sungiusarnikuupput, massa ilai takisuunik qarlilersuutinngikkaluarlugu tassuuna takuneqarsinnaavoq silami arsaanneq taanna inuuneranniillualereersimasoq. HIK-p arsaattartui inuusuttorujussuupput agguaqatigiissillugu, tassa 20 missaanni ukioqartut sungiusaasuata oqaatigivaa, nukarlersaat 18-inik ukioqarpoq, angajulleq 23. Kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut ukiumikkut agguaqatigiissinneqarnerat paasinngikkaluarlugu, kisianni nalunngereerparput ilai tassa 30 sinnerlugit ukioqalereernikuummata kalaallit arnat arsartut ukiuisa agguaqatigiissinneqarneranni qaffasinnerusukkut taakku inissisimasuupput. Tassa kissasserneq maannakkut ingerlaleruttorpoq, aajukua tassa Qaqortumi kiatillit HIK Københavniminngaanneersut. Taakkua Danmarkimi pikkorinnerat pingajuannut qaffaqqammerput, maanna ukioq unammiffiusoq nutaaq 2025-26 aallartippat HIK anden division Østimi unammisartuussaaq. Kalaallit arnat aajukua tassa aappaluttunik kiateqarlutik kissasseqqammerput, aammalu Danny Jung sungiusaasuat takutsiarparput. Dommeriusussarlu aamma taakku piareeqqavoq Paul Olsen. Suu. Makitsinissamut. Linjevogtereqarani Pauli kiserqammi dommeriuniarpoq. Immaqa uagut VAR-iusinnaavugut. Aalaterisarumaarpugut. Tassa erseqqissaatigilaassavarput una unammineq aallartilersoq. Sungiusaatigalugu unammineruvoq. Kisianni tassa aallakaatissallugu aalajangiunnikuuarput arnat silami arsaattartut pisoqarfiusarnerat, pingaartumik nunatsinni aamma allameersunut unammisarnerat taama akuttutigimmat una pisussaq iluatigalugu taamaattumik aallakaatissallugu aamma inissiffiginikuuarput. Suu, Noah anoraarunikuuvoq aamma isiginnaarfigissallugu ajorpasinngitsoorujussuuvoq. Isiginnaariakaarusukkussi tapersersuiartulaarusukkussi tassa inissami ulikkaavippoq. Aap. Kaffi eqqaamalaarniarisi. Takanna kalaallit nilliaqatigeereerput, taava aajukua tassa HIK, Hellerup Idrætsklub. Aamma nilliaqatigiissagunarsipput, soorlu uku aamma iseriartortinneqarnissaminnut maanna piareersaleruttortut. Aajuna aamma ukiorpassuarni dommeriusartoq Angerla Poulsen arsaattoqartillugu ila ariutserusuttanngikkisoq. Aap. Angerla arsaaffimmiittunut aasiit ilaavoq. Tassami. Arsaattoqartillugu arsaat nuannarigaanni taakku ariutserusunnanngittuaannartut taamaammat. Arsaattuleriumatut immaqa malinnaatinneqarsinnaanissaa taamaalillugu aamma qujanaqaaq taamatut aaqqiisoqarsimammat torrak. Taava ukua piareersarniarneranni arsartut aqqi aamma takoriaannaassagunarsivagut. Tassa ukua sungiusaasuusut ilissi matitsinerat malillugu tassami silami arsaannermi ila inissititeriaatsit assigiinngitsut atorneqarsinnaasaramik. Aajukua kalaallit arnat isersimaqqaartussaat. Arnaalunnguaq Møller taanna futsalimi målmandiulluaqattaaqisoq upernaaq. Illup iluani pissartanngorniunneq pimmat takuarput. Imatut inissisimapput aamma pissanganarpoq. Najaaja Heilmann siukkaassaaq. Taavalu Arnarpoorup Egede qasujaassutsimikkut inissisimalluartorujussuit siukkaassapput. Aajukualu tassa Hellerup Idrætsklub HIK-mut naalisarneqartartup isersimaqqaartitassaaq Rebecca Jensen taanna tassa inuusuttuararsuupput. Taavalu inissitsiteriaaseq 4-3-3-mik taaneqartartoq atorlugu. Tassa arsarniarput taavalu sungiusaasuata ilissi matitsinera naapertorlugu sassasingaatsiartumik, arsaarsinnaatingaatsiartumik arsariaaseqarlutik. HIK-minngaanneersut arsassallutik pilersaarput. Taavalu kalaallit tassa una sassasissumik arsaarsinnaaneq annerusumik atortarumaarpaat HIK målimik saanninngaanniit isimmitsilluni arsamik aallartittussannguleraagat taamaasillutik arsariasaarsinnarlugit sukkasuumik saassusseriasaartarnissaq taanna eqqarsaatiginerullugu pipput kisianni aamma kalaallit sungiusaasuat taanna Jung isumalluarpoq ukua kalaallit arsartui tassa upernaaq pissartanngorniuttunik takusagut arlalissuupput taavalu taanna illup iluani arsaattarneq arpaffiungaatsiartarmat futsal qasujaassutsimikkut inissisimalluartuunerat isumalluarfigalugu ukununnga unammillerluarsinnaajumaarnissaat taanna Jungip kalaallit sungiusaasuata neriuutigivaa. Arnaalunnguaq anføreriuvoq. Aap, målmand, taanna kalaallit målimiittuat. Taavalu. Taamatuttaarlu. Aap. Illuatungaani nummer 10-mi kiatilik Frederik Maria Horber. Anføreriulluni HIK-minngaanniit. Aajukua dommerip ussersorfigivai inissisimaffimmik paarlaateqqaassasut. Aap. Makitsinermi kalaallit anori sakkortunngilaq imatut arsaannermut arsap saqittarneqarneranut, tuniorarneqarneranut imatut annerusumik sunniuteqangaatsiarsinnaasutut ilimanaateqanngilaq kisianni annikikkaluamik kalaallit oqqummoorlutik aallartipput tassalu silami arsaannermi ukiorpaalunngortuni kalaallit arnat nunanut atallutik unammisartumikkut unammisimanngitsut unamminerat siulleq maannakkut aallartiinnaqaaq. HIK siulliulluni Karo Dahlip arsaarsinnarlugit tunniuteriakkit iluatsinngilaraa maannakkut HIK periarfissarsiorpoq. Aamma takornarnarpoq Laila Platou tunorlersaalluni inissisimammat Laila nalunngilarput arsalerillaqqissorujussuusoq nummer 5-imi kiatilik kalaallini. Taanna assersuisuni qitiulluni inissisimassasoq kalaallit inissititerneranni takuneqarsinnaavoq. Tassa HIK eqqaariikkatsitut Danmarkimi pikkorinnerit pingajuanni inissisimasuupput. Taavalu kalaallit arnat immikkuullarissumik pikkorissortaat Asii Kleist Berthelsen. Asii Danmarkimi pikkorinnerni unammisartuuvoq, taavalu aamma inuusuttuni Danmark sinnerlugu nunanut atallugu unammisartuni peqataasareerluni. Taamaattumik aamma pissanganarsinnaalluarpoq Asii nummer 13-imi kiatilik. Ukununnga Danmarkimi pikkorinnerit pingajuanni inissisimasunut unamminermini maanna silami arsaannermi Asii ullumikkut aammalumi sapaatiuppat ualikkut unamminissaminnik qanoq takutitsiumaarnersoq assut malinnaaffigissallugu pissanganarpoq. Ja. Tassa ukiualunngorpaa ila Qallunaat Nunaanni. Suu. Unammisartuulluni taamatut. Inuusuttuaraalluni ukiut kingaatsiarluni tassa Danmarkimut nuulluni arsaannermi inerisarnissaanut taanna toqqarnikuuaa. Karo Dahl. Timut Asiimut. Kalaallit periarfissarsiorput. Asii. Akkaat. Qaangiinnariarluni. Aajuna. Pulammakaatitsinissaat. Aajuna periarfis- Arnarpoq Birge tallitik siaarpaat. HIK-minngaanneersut dommerili Paul Olsen sigganngilluinnarpoq målimiittuata Rebecca Jensenip arsaq tigulluareermagu annaasussaajunnaarlugu. Kisianni maannamut tassa minutsit ukua marlussuit ingerlareerneranni kalaallit HIK-p arsarfiata nalaaniikannernerullutik maannakkut aallartipput. Suu. Tassa taanna pissanganartoq arsaannerup qanoq isikkoqarumaarnissaa ukua ila arsartut marluk imminnut unammisut qanorpiaq pitsaassutimikkut inissisimaneri ilisimaqqissaannginnatsigit soorlu. Aap. Arnat kalaallit unammisartut qangalili takunikuuagut taamatut silami unammisut imaluunniit sungiusaataasumik unammisut. Taavalu ukua HIK-kkut aatsaat takornarlutigit. Taavalu aamma ila ukiut isigut takuneqarsinnaalluni tassa agguaqatigiissillugu 20-annarnik ukioqarput. Iligiit inerisarneqaleruttorfimmik nalaanniipput. Taamaappoq. HIK maannakkut periarfissarsiorpoq. Avammut Karla Mørkeby. Tuneriarneqaraluarpoq, taannali Karo Dahlip siulliuffigivaa. Andrea Heilmannip siumooriagaa akimmisiallanneqarpoq Ida Jungimit. Ilummut. Kalaallit arsarneranni Asii Kleist Berthelsen qitiungaatsiarniarunarpoq. Suu, aamma malugineqareersinnaavoq massakkut soorlu arsamik salloqittaasarneri imaluunniit tigummiallaqqinnerat arsamik. Periusissanni nalunngilluarpasippaat naatsorsuisinnaassuseqareerpasilluni unammisassaminut. Hanne Mathiassen ilummut nalutseqqammerpoq. Kalaallilli arsaq anisimmassuk. Sinaaniit HIK arsamik aallartitsissaaq. Emmy Kronborg ilummut nalutsissalluni takanna piareerpoq. Sassasipput kalaallit. Suu. Aamma tamarmik taamatut immaqa periuseqassallutik aalajangiussimarpasippaat. Ingerlaannaq arsaarsinia tikereertarlugit. Ukua soorlu imminnut nalunngikkunik uku sakkortuumik unammisussaallutik illuatungaani imatut aalajangersimasinnaapput immaqa utersimanerullutik taava arsaq tigoriataariarlugu saassussipiloorsinnaallutik. Kisianni tamarmik tassa sassasinniarlutik aalajangersimapput. Arnaalunnguaq sassarterluarpoq. HIK periarfissarsiuleraluartoq akornuserluarlugu. Tassa aamma silami taamatut naatsorsuisinnaaneq nalunngereerpasippaa aamma kalaallit målimiittuata. Silamimi aamma arsaattartuupput. Suu. Futsalimi taamaallaat immaqa takusaratsigit maannamut. Suu, upernaaq Arnaalunnguaq ila futsalimi arsaannermi aamma sassarterluarluni akornusiilluaqattaartarami. Suu. Ungatimini pisunut assut malinnaalluartarami. Kimut maannakkut tunniuteriassanerpaa. Laila Platou. Siumut Asii Kleist Berthelsenimut. Aarit, aallarsartoq, Karo Dahl. Maattoq. Aja, aja, Heilmann. Utaqqinngajaavippasikkaluarpoq. HIK-p immaqa sungiusaasuata malugereersimanngikkuniuk kingusinnerulaartukkut malugisimassagunnarsivaa Asii inissaqartippallaarnaveersaartassaasutut. Aap. Isikkoqarpasippoq tassami arsalerillaqqippoq aammalu ilaa misilittagaqarluartuulluni taamaattumik iliminut periarfissiuilluni sulinissaminut maannamut qujanartumik inissaqarluaqattaarpoq. Hansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Patassiissutigineqartoq una. Pissanganassaaq qanoq qaqqanorneqarluni. Taannali Laila Plaatrup siulliuffigaama Laila qanoq pisoqalernerani ila paasinnillaqqittuugami. Suu. Tamakku pikkoriffigisarpai siulliuniarnerit. Avammukanneq Hanni Mathiassenimut. Periakki iluatsinngilaa. Salimi arsaannermi nunanut allanut unammisartut Ikerasammiortaat. Aamma ukiut kingulliit ilinniaqarnerminut atatillugu Hanni tassa Nuup arsaattartuinillu iluani arsaannermi futsalimi aamma peqataalluni pissartaaqataasarpoq. UIK-minngaanniit Karoline Fischerip tunniussaa maannakkut Emma Tang Maimann aamma suli avammoornerullugu Emmy Kronborg. Olivia Kjærup Søndergaard. Arpatassiissutigineqartoq uani arpariarfissaanik Andrea Heilmannip aamma uani arsaq attunngikkaluarlugu kisianni arsamik aallarusseriarniartup periarfissarsiorniarnera Andrea Heilmannip akornusarluarpaa. Assersorlugu taava. Arnarpoq B, qaa, inunngilatit. Arnasukkavoq. Ja, ara. Ja. Putunguaq centimeterit marluk tallilaaraanni. Ara. Arsaatai tallilaaraanni. Sassasissumik kalaallit assersuiniarnermikkut HJK arsamik tunioraanniarnera maannamut akornusersorluarpaa. Suu. Karo Dahl ungataaninngaanniit ilummut nalutsissalluni maannakkut piareerpoq. Imaluunniit nalussissalluni. Aap. Karo nalutsinnavianngilaq. Målip saanniit arsamik aallartitsissapput. Najaja Heilmannip arsaq kingulliulluni attormagu. Målimik saanninngaanniit Rebecca Jensen takanna arsamik inissiivoq. Tassa kalaallit sassasissorujussuupput. Suu, aamma eqqaatsiareerparput aallartinnginnermi isumaqatigiissutaareernikuummat HJK målsparkertussaatillugu tassa målimik saanninngaanniit isimmitsillutik aallartitsissussaatillugit sassasingaatsiartumik kalaallit arsartui inissittarumaartut. Aap. Arnarpoq Egede arsaarseriaanermini naalligaannikuummat HJK frisparkertussanngortinneqarpoq, Emma Tang Maimann siumut tunniussuoq, taannali aamma iluatsippallaarnagu. Laila Plaatrup uani arsaarneqarneq ulorianangajassinnaavoq, sinaatungaatigut aallarsartinneqarpoq. Sofia Stojanovic. Akornuserneqarlutilli. Arsaq anisiinnarsimammassuk. Kalaallit ilummut nalutsissallutik taakku piareerput. Tassa aallartereernerisa kingorna isiginnaalersunik oqaatigisinnaavarput una unammineq tassa kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut taavalu HIK Københavniminngaanneersup unamminerat sungiusaammik unamminerummat dommeri linjevogtereqarani kisimilluni uani aqutsisuuvoq Paul Olsen. Taava imatut taarseraannerujussuarnik pisoqarfiulluni arsarneq uneqattaartinneqannginnerussammat taamaattumik, taarsiinerit pingasut taakku atorneqassasut isumaqatigiissutigineqarnikuuvoq. Tassa ilaatigut ila sungiusaatigalugu silami arsaannermi unammisoqartillugu taarseraannerpassuit pisinnaasarput. Taamaattumik aamma uneqattaassutaalersinnaasarlutik arsaannerup ingerlanneqarnerani taamatut pisoqaqqunagu taarsiinerit pingasut atorneqassasut isumaqatigiissutaanikuuvoq. Karoline Fischer periarfissarsiorpoq. Kingumukanneq Iima Tang Meimannimut. Tunioraatillarqipput uku aamma. Suu. Akulikitsunik tunioraannerit imaat nalorpasinngilaat. Taamaammat atorluarunik taakku pissanganarsinnaavoq pulammakaanniarneq taamatut iluatsilluarsinnaassanerat. Aila Plaatsuup qujanartumik arsaq illersorluarpaa. Naja Heilmann maannakkut periarfissarsiorpoq. Sinaatungaani Karo Dahl aamma piareersimavoq soorlumi tassunga tunniutilersaaraa. Aajuna. Asiimut tunniuteriagaq sakkukinaallatsiarneqarmat uunniittuusup Rebecca Jensen assamminik tigusinnaanngilaa. Assersuisuni tunniussaammat. Olivia Kjærulff Søndergaard. Avammukanneq tunniusserialersoq. Paasitinneqarpoq Arnarpoq Rudby qanoq qilatiginersoq. Arpatassiissutigineqarniartoq iluatsinngitsoortoq. Kalaallilli arsaq tigoqqaarpaat. Michaela Tobiassen. Ingerlassiniarnermini iluatsitsinngitsoq. HIK. Qanormita iliorniassava. Taannali Asii Klaas Berthelsenip akornuserluarpaa. Aamma sungiusimalluarpaa ilaa pikkorinnerni unammisartuugami timi atorlugu silami arsaannermi unammillingaatsiartarneq taanna. Asii Klaas Berthelsenip aamma misilittagaqarfigilluarpaa aammalumi nunanut, nunat tamalaat unammineranni. Taamatut aajuna periarfissarsiuleraluarneq Asii Klaas Berthelsenip akornusigaa takoqqillatsiarparput. Kisianni maannamut ilaa timi atorlugu imatut arsaassiniunnerit pivallaanngillat maannamut. Aap. Ukua siulliulluni arsaasseriaanerit arpalluni arsamut siulliunerit taakkua takuneruvugut arsap kikkunnit ingerlanneqarnerata allanngortarnerani. Suu, imatut sakkortusaarujussuartuni aamma takunata. Suu. Maannamut. Kisianni tassa sila tassami kiappallaanngilaq aamma paarlatsissamaatitit ungataanni aammalumi ukua isiginnaartutugannguit assimi aatsaannguaq takutsiakkagut oqorsarlutik maaniittut eqqarsaatigigaanni ukua tikeraat nunami kiappallaanngitsuminngaanneersut imaluunniit qiianarpallaanngitsuminngaanneersut. Aajukua qarleeraannaatiterput. Tassa aamma soorlulimi mianersorfissaasarami taamatut silami arsaattuni. Ja. Qiianartillugu nujaartoornerit pisinnaasarami. Akornuserneqarsaarnissaq. Kisianni aamma soorlu eqqarsaatigaanni Qallunaat Nunaanni immaqa ukiunera ilanngullugu ila arsarfigisarpaat aammalu kiassusaa immaqa Sofia Stoja. Aap. Tamatuma missaaniittarluni sungiusimasimassavaat. Suu. Oqarluaannaraat. Sofia Stojanovic periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Målit saanniit Arnaalunnguaq Møller. Takanna aallartitsissalluni piareersarpoq. Tassa minutsit 15-it ingerlareerput 16-issaannut piffissaq ingerlavoq. Suli isertitseriarnernik isertitsingajannertut taaneqarsinnaasunik takunngilagut. Ja. Una taamalisoqalinngappat taanna. Periarfissangaatsiarsuaq taannali Arnaalunnguaq Møllerip eqqumaffigilluarpaa. Ja. Periarfissaq annertuvoq una. Suu. Maannamut. Aajunali Najaja Heilmann kisiannili arsaaffiit aamma ila masalaannguatsiarami isugutakkami taamaattumik arsaq tunnermini. Aap, Sukkatseriataarsinnaasarpoq. Aap. Najaja Heilmann periarfissarsingajavikkaluarami aatsaannguaq. Aajuna. Periarfissarsinngujulaaraluarpoq taannali Arnaalunnguaq Møller. Assut aallartilluarpoq. Maannamut isertitseriarnissamut periarfissat annersarisaattut immaqa taasinnaasarput Josefine Johannesen Vigep nummer 8-mik kiatillip HIK-minngaanneersup iserteriagarivaa. Arnaalunnguulli takutippaasoq ullumikkut isersimaqqaartussani toqqagaasimanini. Taamaappoq. Uku arpatasseriarnerit iluatsingajattartut periarfissamik annertuumik pilersitsingajattarput kalaallit eqqarsaatigissagaanni kisianni maannamut suli iluatsippallaarnatik. Taamaattorli akiuulluaqaat. Suu. Aja Heilmann. Soorluuna HIK arsamik siumut ingerlatsiniarnerumaaleriartortoq. Ja. Sofia Stojanovic iluatsitsinngitsoq. Takanna Josefine Johannesen Vig aatsaaginnaq ajunngivissumik isertitseriaraluartoq. Tunniussereersoq Olivia Kjærup Søndergaard. Siumoorivoq aamma una iserteriagaq målilli. Aammalumi iserluni. Isertillugu. Inissilluataarpoq naatsorsoruminaatsumik qulaatigut. Aap. Kakkaak. Aajuna. Ida Jung. Soorlulumi arsaq aniartortoq. Suu. Kisianni sannerutaaluunniit attunngilaa kusanavissumik isertippaa. Minutsit 18 ingerlareersut. Tassa isertitingajannerminngaanniit minutserpassuunngitsut ingerlareerput. Immaqa minutsit marlussuit ingerlareerneranni. Ja. Periarfissamik taama annertuumik takkuttoqaqqippoq HIK-mut. Ja. Aap, pissanganassaaq qasujaassutsimikkut qanoq inissisimanersut ukua arsaq tigummiartuaalernerorpasikkamikku uku HIK-kkut. Kiumukanneq Ima Tang Meimannimut. Avammoornerullugu Emi Kronborg. Maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Qeqqatiguuallaanngitsoq sinaatigut ingerlassinnarlugu tassa ilummukanneq ingerlattarlugu pipput. Aamma Inga talerpiatungaa malunnarpoq atorniallattaarpasikkaat ukua HIK saassussisarnerani. Siumoorneqartoq iluatsinngitsoq HIK-kkut maannakkut. Taava tassa una tassa nunanut allanut unammisartut sungiusaqatigiinnerimmassuk. Ulluni makkunani sungiusaqatigiinnerit ingerlapput. Taava aamma nunanut allanut unammisartut qanoq sungiusartarnersut, qanoq periuseqartoqartarnersoq misigerusunneqassappat aqagu maani arsaaffimmi Nuup arsaaffiani pisoqartitsisoqartussaavoq. Tassa qanoq pisoqartarnera misigilaarusunneqassappat taanna neqeroorutitut aamma pisussanik ilanngunneqarnikuuvoq. Sinaaniit kalaallit arsamik ilummut nalutsissapput. Tautaal. Soorluuna Nissumi illua kivikkunaraluaraa nalussinermini. Arnaq Borup Egede. Tassanngaanniit misilissinnaavaa, aamma misilikkaluarpaa. Sakkortuallaanngitsumilli. Karoline Fischer. Siumulaannguaq tunniuteriarpaa maannakkut Josephine Johansen Vig. Arsap siulliuniuffigineqarnerani Hanne Mathiassen orlutinneqarmat kalaallit frisparkertussanngortinneqarput. Tassa minutsit 18-it missiliorluni ingerlareerneranni HIK uani unamminermi isertitaq siulleq isertippaa. Arsaannerup aallartinnera minutsit 15 siulliit HIK illersuisarfianiingaatsiarfiusumik kalaallit arsamik tigummingaatsiareersut arsaannerup ingerlanera allanngoriartuuteqarpasippoq. HIK Sassariartuaarpoq. Isertitseriarnermi isertitsigereernerup kinguninnguatigut HIK isertitsinikuuvoq. Asii tassanngaanniit misilissinnaavaa. Inissinngujoorpaa isimmeriarnissaanulli HIK-minngaanniit takornartorsiuteqarluni. Qummukaatigatsiarpaa. Ilaana. Arsaq suu. Salloqittaallattaalaaginnarluni unitsikkuminaakkami. Assut arsamik tigummillaqqippoq. Pissangaginikuullugu Asii ila silami arsartoq takuallaarnikuunnginnatsigu ukua Danmarkimi nunallu unammisartoq. Suliassiutitigut malinnaaffigineqarpoq taanna takusarparput. Kisiannili isigivillugu qanoq arsartoq. Takuallaarnikuunnginnatsigu imaallaat taama tamatuma takunissaa periarfissarsiffigivarput. Laila Platou. Tunniulluarpaa assut Naja Heilmannimut. Najakkut arsamik maannakkut ajugaaniupput. Attoqqiallattooramiuk Naja. Aap. Uani. Ajunngivissumik tassa aallarussiluataaleraluarpoq. Tassa sinaatungaa Karo Dahlip inissisimaffiata tungaaniinnerusoq aajuna periarfissarsiorneq takutsiarparput, kisianni taanna Niungip suaartarpalunnerani najoqqutarissagaanni, Asii arsaannermi aqutsisuungaatsiarmammi taanna tupinnanngilaq. Oqaluuppaluppaa Karo Dahlikkut inissisimaffiat sinaatungaa maannakkut atuallatsiarneqareersoq. Taassuma tungaatigut aamma ingerlanniarneqartarsinnaasoq. Eqqaaneqarpoq. Teqeqquaniit kalaallit uani unamminermi siullermeerlutik arsamik isimmitsissanngortinneqarput. Aammalu HIK teqeqquaniit aamma suli maannamut tassa aallartitsinikuunngilaq. Suu, tassa una siulliuvoq teqeqquaniit isimmitsineqeqqanoornissaq uani unamminermi. Mikkala Tobiassen. Takanna piareersarpoq. Sofia Stojanovic kisimi HIK-miuni sassasingaatsiartumi, siusingaatsiartumi inissisimavoq. Sinneri tamarmik illersuisarfimmik målip saanni maannakkut nikorfapput. Asii. Asii. Måli qulaatigut. Målillu qulaallugit. Maannamut kalaallit isertitseriarnissaannut annerpaajusutut una taasinnaannguatsiarparput. Ja. Aatsaannguaq Asii Claus Berthelsenip isertitseriaraluarnera. Tassa Asii saamiuvoq, saamimminik isimmitsisartoq. Tassa uani aamma taanna ujartorpaa ila måli uani immaqa talerpimminik misilissinnaagaluarpaa aallarussinermi siullermi takusatsinni. Arsaq tigummigatsiaramiuk kisianni saamimminik iserteriarusunnerorpasikkamiuk. Kisiannili unitsinneqarluni. Laila Platou. Andrea Heilmann. Karo Dahlimut. Ikkaaqarnarpoq P. oqilalluinnarami arsaq uterluni. Aasinnarlugu HIK-miumut akimmisiallakkamiuk taamaallaat kalaallit arsamik ilummut nalussiussanngoramik. Suu. Akisussaaffimmi tigusilluni. Ilaana aamma malunniuteqarluallattaavoq arsamik tigummerujussuanngikkaluarluni Arnarpoq P. Kisianni kalaallit arsaanneranni maannamut minutsit 26-ngajaat ingerlareerneranni Asii Claus Berthelsen nummer 13-imik kiatsilik kalaallit arsartuini qitiungaatsiartorujussuuvoq. HIK-p arsaanneranni una imatut immikkut tigummingaatsiartumik maani takuallaarunanngilagut, una tunioraannermiingaatsiarpoq. Suu. HIK-p arsaannera maannamut. Qutsiakkut. Ilimini tunisaqarani. Tassa tigumminerullattaaleqqavaa maannamut. Suu ilaana. HJK-kkut. Tigummingaatsiarpaat. Aamma ila iligiit ilaatigut immaqa arsaannermi minutsit 10 15 siulliit arsamik tigummivallaanngitsutut isikkoqaleraluartut iligiittut aallartikkiartuaarlutik. Suu. Tigumminningaatsialeriartuaarneq aqqusaarsinnaasarpaat, HJK ullumikkut taamaappasippoq. Aap. Iserteriarneqartoq sakkortoorujussuanngilaq. Arnaalunnguamut ajornartorsiutaanani. Qutsiakkut siumut. Karo Dahl imaluunniit. Najaaja tuneriarneqaraluarpoq kisiannili arsaq suli kalaallit periarfissarsiorput. Asii Claus Berthelsenimut arpatassiissutigereerneqartoq. Iluatsinngereersoq. Kikkut tunioraanneq tigummissanerpaat. HJK-minngaanneersut arsartut maannakkut sisamat kissasserusaarput. Naassinnaavoq mumereernermiluunniit taarsiinerpisoq. Aamma issiaannarluni ilaa timi qeqattariartorsinnaasarami. Aap. Taamaattumik aamma paarlatsissamaatinut sila taamaatsillugu pingaartumik pingaaruteqartarpoq. Aalallattaalaarluni, apparusaalaarluni timip kissassimaartinnissaa. Timi siumut naatsorsoruminaattumik pisoqariataarsinnaasarpoq. Ja. Isertussaq paarlaasariaqalernermik kinguneqartumik. Taama pisoqariataarnissaanut soorunami aamma piareersimaqqissaartoqartariaqarami. Suu. Aamma halv timelerami maannamut ila. Suu. Arsaannerup unamminera taamaalilluni. Piareersimassagaanni aamma immaqa timi atoqqilaagassanngorsamassalluni. Josefine Johansen Vigep. Målip tungaanut isimmitaa Arnaalunnguaq Møllerip ajornartorsiutigineq tigoreerlugu Laila Plaatoumut. Laila siumut Karo Dahlimut tunniusseriarnermini iluatsitsinngilaq. Maannakkullu Rebekka Tang Maimann iliminik tunisassarsiorpoq. Taanna Naja Heilmannip siulliuffigivaa. Karo Dahl arsaq angumerissanerpaa, arsaq assakaanermini ilaatigut qanoq sukkatigisumik assakaalluni imaluunniit tammissarluni ingerlalerumaarnersoq. Ilaatigut immaqa naatsorsoruminaalaarsinnaasarpoq. Ivigaasaqqat isugutannerat qanoq innersoq. Aamma apeqqutaaqataangaatsiarsinnaasarami. Målimik saanniit HJK arsamik aallartitsissapput. Rebekka Jensen. Jenseniugami naluara Saqqarmiuni ilaqutaqarnersoq. Rippi. Arnarpoorup Egedep kingulliulluni arsaq attorpaa taamaattumik sinaaniit takanna Amy Kronborg ilummut nalussissalluni piareerpoq. Allameersunut aammalu immaqa arsariaatsikkut kalaallit takukulanngisaannut immaqa taaneqarsinnaasumik allarluinnarmik taamatut unammineq soorunami aamma kalaallit arnat silami arsaannermi nunanut allanut unammisartuinnaq aamma soorunami aamma immersorneqaataassaaq. Suu. Tassa imatut ila nalunngereerikkanut unammiuarneq soorunami aamma ajunngitsortaqarpoq, kisianni aamma unammersuarnerni allanut peqataajartussagunik allarluinnarmik arsariaaseqartunut taama unammereersimanissaq taanna iluaqutitaqartarami, taamaattumik una aamma HJK-mut kalaallit unamminerat tassa misilittagartusaataassaaq. Suu. Aamma pingaaruteqarpoq taamatut arlaatigut unammiuaarnernut sungiusallattaartarnissaq imaluunniit misileraallattaartarnissaq. ateqartuaannarpoq. Minutsit 32-ssaat maannakkut ingerlavoq. Målimiittuusup assammik tigusinnaanngilaa, Naja qammat uani aggu akornuseeriassava. Tassa aamma uku ila arsamik tigumminngitsut tunisassanngorniarlutik arpattarnerat aamma apeqqutaaqataangaatsiartarpoq. Aajuna periarfissarsimmat straffiusariaqassaaq una. Aap, tigooq. Laila Platoop. Josefine Johansen Vig. Inortoramiuk. Suu, arsaq illersorniaraluarlugu arsap assakaanera immaqa kissaatigisaatut pinnginnami. Aap. Aajuna. Taamaasillunilu HIK måli marlunnik siuaqqalernissaminut maannakkut periarfissaqarpoq. Kina isertitseriartuussanerpa soorluuna. Aamma taanna nummer 8 kiatsilik Josefine Johansen Vig. Strafferluni isertitseriartuunerartoq. Iserteriagaa ataaseq Arnaalunnguup asserluareernikuuaa. Inissillualaaginnarlugu. Tassalu minutsit 33 ingerlareerneranni HIK marloraarluni siuarpoq, kalaallit arnat suli maannamut isertitsinngitsut. Asii Kleist Berthelsen kalaallinik arnani maannamut immaqa periarfissat annersarisaat kalaallit tungaanniit taaneqarsinnaasumik isertitseriarnikuuvoq målillu qulaallugit. Taassuma saniatigut isertitseriarnissamut periarfissanik annerusunik kalaallit arnat periarfissarsinikuunngillat. Naak ukua minutsit ingerlareersut ingerlaneranni arsamik tigummigatsiartoqartaraluartoq Arnarpoorup aajuna periarfissarsivoq. Iserteriarpaa. Tassalumi Arnarpoorup kalaallinik arnani siulliulluni isertitsisuuvoq. Ajornaqaaq. Torrallaavillugu. Suu. Målmandi sassartertoq. Qulaatilaaginnarlugu, inissillualaaginnarlugu. Kusanavissumik isertippaa. Tassa. Taanna ajornanngippat aamma tulleqarsinnaavoq. Suu ilaana. Aammalu ila taama inissami taama annertutigisumik Arnarpoorup pissarsigaangami qanoq atorluallaqqitsingasartoq takusaqarnikuuarput. Aap. Målinik marlunnik siuaraluaannanngillat, måli nikingassutaasut ataasiinnanngoqqeriataarpoq. Arnarpoorup minutsit 34-ssaanni isertitsereernerata kingorna. Periarfissat immaqa annertuutut taasinnaasut immaqa marluinnaapajaarput ila kalaallit isertitseriarneri sakkortunngitsumik ataatsimik isertitseriartoqarnikuuvoq. Naam. Kisianni ukua isertitseriarnissamut periarfissat takkuttutuannguit marluk pingasut ilaat ataaseq Arnarpoorup isertitsinermut kinguneqartippaa. Tassa taamatut naligiiffiusumi arsaannermi periarfissatuannguanik takkuttunik atorluaasinnaaneq apeqqutaasinnaasarami periarfissarsileraluarneq una Arnaalunnguaq Møllerip akornuserluarpaa ajunngivissumik Ida Jung 1-0-imut isertitsisuusoq. Akornuserluarpaa Karutaal. Qanoq oriarnermini asserluataarneqarluni. Suu. Siumooriarneq Ajaja Heilmannip akornuserluarpaa. Karoline Fischer siumooriaragaa akimmisikkamiuk målit saanniit HIK arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 36 tassa maannakkut ingerlareersimalerput. Mumereernermi taamatut ingerlaannassagunik minutsit unamminerup naammassiartornera pissanganartumik ingerlaleriaannaavoq. Suu. Nikingarujunngillat uku imminnut unammisut, kalaallit nunanut allanut unammisartut taavalu HIK. Aap. Anden Division Østimi ukioq unammiffiusoq una unammisartuulersut, tassa Danmarksseriemi taaneqartartup qulaatungeqalannguaniippoq taanna. Kakkaak. Anden Andrea Heilmann uterluarnermi una assut isertitserinissamut periarfissannguussinnaagaluartoq akornuserluarpaa. Hanne Mathiassen tunniusseriarnerminili iluatsitsinngilaq. Sofia Stojanovic. Qeqqanooriarnerpaa imaluunniit iserteriarnerpaa iluatsinnaguli. Qujanartumik. Aamma taakku kalaallit paarlatsissamaat taanna aalarujuulerneq. Suu. Pilersimasut takusinnaavarput. Qeqaannarluni ila qiianarseriataarsinnaasarami sila taamaatsillugu. Tassa taama. Qulisimavoq. Qujanartumilli anorimik uunga arsaannermut sunniuteqarsinnaasumik atugaqanngillat uku arsaattut. Asii Claus Berthelsen, qanormita. Arnaq Borup Egede. Ajunngivissumik siulliuniarluarnermigut periarfissarsitingajulluinnaraluarpoq. Emma Hansen, nummer 4-mik kiatilik. Periarfissarsitingajalluinnaqqissaarpaa. Muminnissamut minutsit tassa arfineq-marluk. Dommeri qanoq ilassuteqarsimanersoq apeqqutaaginnarpoq. Mikkala Tobiassen. Arnaq Borup Egedemut. Tassami ila dommerilliaasi sungiusaasup piumasaqareernerata kingorna una sinaatigoornerusumik arsaannerulernissaa kalaallit pissasoq taanna. Aamma kalaallit sammiviat eqqarsaatigigaanni talerpiata tungaatigut. Suu. Ingerlatsiniarnera taanna atullattaalermat aamma soorlumi aamma iluatsisimaarneruleqqasoq. HIK tassa minutsit 17-18-it ingerlareerneranni arsamik tigummingaatsiarluni minutsit 30 ingerlareersimalernissaata tungaanut ikannianut taamatut inissisimareersut maannakkut ukua minutsit kingulliit. Aamma qujanaq una Arnaq Borup Egedep isertitsinera kalaallit qiimmassimaarnerannut sunniuteqarluarpasikkami. Taamaasillutik una arsaartinnerat eqqaassanngikkaanni. Arsaartinnerat una aatsaaginnaq pisoq eqqaassanngikkaanni kalaallit arsamik ingerlatsinerat pitsannguallaqqikkami HIK aqutsinerusutut inissikkiartuleraluartoq. Tassani unammillerluaqqileraamikkit. Ungasianiit misiliariassanerpa? Taamaattoqanngilarli Asii Claus Berthelsen. Assorsuaq arsallaqqippoq. Arnaq Borup Egede arsarli assakaanermini uani sukkatsiallappoq. Imaluunniit tammissarnermini. Periarfissarseqqingajalluinnaqqissaaraluarpoq Arnaq Borup Egede. Emma Tang Maimann periarfissarsiorpoq. Unali Hanne Mathiassenip siulliuffigivaa iliminillu tunisaqarani. Illuanut saariutaa iserteriassanerpaa. Aammalumi misilikkaluarpaa. Sakkortuvoq. Arnaalunnguaq Møllerili toraarluaannarlugu. Taanna assut Josefine Johansen V ukua ukioqqortunnginnerat eqqarsaatigissagaanni ila isertitseriartartutut taamatut ineriartuinnassaguni tassani inissisimaffimminni aamma imaannaaniarunanngilaq ukiut tulliuttut. Suu. Angillunilu nukittorpasikkami aamma. Karoline Fischer. Målimiittuminnut Rebekka Jensenimut. Qanormaa Rippi. Hallo Rippi. Aamma HIK-p arsamik ingerlatsiniarnera kalaallit uani arsarfiup qeqqani, Qeqqa suli angunngikkaluunniit arsamik ingerlatsinerup akornusersorneqarnera taanna ila. Aap. Ateqqiallakkamikku HIK aqutsinerusutut inissikkiartuleraluarnera tassani unikaallaamiseqqasorujussuugaat. Aap. Pissanganarpoq tassami aamma ilauna sungiusaammik unamminerummat. Qularnanngilaq tamarmik taarsiinissaq toqqarumaarpaat. Aajuna aamma periarfissarsilluaraluarpoq kisiannili Arnaalunnguaq Møller sassarluarnermigut periarfissamik Josefine Johansen Viip strafferluni isertitsisuusup 2-1-imut, 2-0-imut siuaqqaraluarput. Tassani periarfissarsileraluarnera Arnaalunnguaq Møllerip akornuserluarpaa. Teqeqquaniit takanna. Maannamut tassa HIK siullermeerluni teqeqquaniit qeqqanoorissallutik. Umingajalernermi. Qutsiakkut. Tassa makkua arsat qutsiakkut immaqa arriikkajaartumik qeqqanoorneqartut tassami immaqa arsartunut naatsorsoruminarnerusinnaavoq kisianni. Suu. Qutsippallaratik immaqa sukkasuut makkua måleriarnissamut ulorianartorujussuanngorsinnaapput. Taama pingaartumik makku qeqqanoorillaqqissut isimmitsillaqqissulluunniit. Aap. Andrea Heilmannip uani avammoorluarpaa, apeqqutaavoq HIK-miit arsaq anisinnagu attoqqallanneqarsimassanersoq. Taamaasimagunanngilaq. Taamaattumik takanna Emi Kronborg ilummut nalussissalluni piareerpoq. Isabelle Breinbøl Brandt tunniussereersoq. Aamma iluatsinngilaat, taamaattumik kalaallit ilummut maannakkut nalussussanngortinneqarput. C. Klaas Berthelsen. Nikorfaffimminik akunnattuugallammat takoreeramiuk qanga ammalla ingerlaffini nangeqqareeramiuk. Assut eqqarsariaasia ilaa arsaannermiittorujussuugami. Suu. Assut paasinnillaqqippoq Asi Klaas Berthelsen. Kisianni kalaallit arsaanneranni pinngitsooruminaattutut inissisimarpasippoq Asi Klaas Berthelsen. Tassani taamatut iliminut periarfissiuilluni pisarnera assut iligiinneq naleqarpoq. Asi misiliisinnaavoq. Aammalumi misilikkaluarpaa, taamaattorli Emi Kronborgip nissuminik akimmisillugu. Taamaalilluni unamminerup immikkoortua siulleq. Tamaanga naammassisoq Paul Olsenip nalunaarutigaa. Taava tassa maannakkut muminneranni minutsini 15-ini uninngallatsiartoqarnerani maani Nuup arsaaffianinngaanniit nipangerlalaarsinnarluta mumereerlutik aallarteqqileriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput. Tassa unamminermi minutsit 18-it ingerlareersut HIK siuartillugu Ida Jung isertitsisuuvoq, taanna arsap iseriartornera aniartortutut isikkoqaleraluarluni arsaq nakkariartuleriataarami. Aap. Taamaattumik naatsorsoruminaatsumik isilersutut isikkoqanngissinnarluni iseriasaarnikuuvoq. Taavalu Josefine Johansen Vig målmand kiserngorutissallunga arsamik aallarussileruttortoq Laila Platou orlutimmagu taanna straffertussanngortitsinermik naleqassasoq dommeri Paul Olsen siggarpoq. Taannalu aamma atorluarlugu Josefine Johansen Vig isertitsivoq, HIK marloraaqqalluni kalaallit suli isertitsinngitsut inissisimagallartilerlugu. Taava tamatuma kingorna Arnarporuup Egede kalaallit arsartuini siuarsimasoqataasoq taanna periarfissarsinneqarluarpoq. Taannalu periarfissaq atorluarlugu Arnarporuup Egede isertitsereersoq maanna muminnermi. HIK marloraaqqavoq, kalaallit ataaseraaqqasut, tassa mumillutik oqaloqatigeereeriarpata Nuup arsaaffianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit tupinngaarlalaarpugut, ulloqeqqasiorluarisi.